Ívar, frábær sigur í dag. Hvað finnst þið vera að vinna þennan leik? Já, mér fannst við vera að vinna þetta bara á hörku líkamlegri vörn. Við vorum physical og við vorum að skora gríðarlega mikið í kringu teginn í þessu leik. Við vorum að hitta illur úr þristum en skora samt 90 stig. Þannig að ég er rosalega ánægður með hvað við náum að skora þrátt fyrir slaka þriggjastegsnýtingu. Og mér fannst bara menn gera vel það sem við vorum að æfa. Við tölum það að þeir hetsa mjög hátt og við ætlum að rúlla vel inn og gera það. Og við leystum það alveg gríðarlega vel. Í fyrri hálfleik vorum við að skora mikið úr pick and roll. Þeir fóru í það að fá yfirhjálpina mikið frá Veiku og við fórum að svinga boltanum betur. Og þannig að mér fannst við leysa allt það sem þeir settu og við erum að vinna gríðarlega sterkt Grindavíkurlið í kvöld og við erum meira að segja án Hjálmars í kvöld. Þetta var náttúrulega komið niður í eitthvað 1 stig þegar það var 5 mínútur eftir og stemningin virtist svona vera að færast með þeim. Var ekki farið að fara inn menn þá? Nei, mér fannst einhvern veginn þannig að við værum alltaf sallarólegir og við værum með þetta og þeir náðu að minnka þetta niður í 1 stig en við héldum haus allan tíman og við sýndum gríðarlega karakter eins og við erum búin ofta að sýna í vetur og við vorum alltaf með lausnir og mér fannst líka þegar við skiptum breki var stórumennir okkar frábærir og þegar við setjum minna lið inn á í lokin og þá skipta þeir líka minna lið inn á þannig að það svona leystist mjög vel hjá okkur og þannig að mér fannst við vera frábærir í kvöld. Ég veit þú þreytist ekkert á að hrósa þínu manni en Kári með 30 stig í dag og tók hann að leika svolítið yfir á crucial momenti. Já, Kári, Kári er bara frábær og hann er ekki bara frábær inn á velli, hann er bara frábær alls staðar og hann er mikið karakter og stjórnar okkur vel og þannig að eins og ég segja, hann har hitt að ýta fyrir utan þriggjasteglínuna en skora samt 30 stig. Þannig að það lýsir bara góðum leikmanni og hann stjórnaði okkur mjög vel, spilaði vörnina mjög vel fannst mér líka og við vissum að dagur yrði okkur erfiður og mér fannst við leysa það hlutverk ágætlega. Nú náttúrulega risaverkefni framöndan, fannst ekkert fyrir því að það var eitthvað alveg challenge að halda mönnum á jörðinni fyrir það? Nei, menn var alveg einbeittir í þessu leik og þannig að mér fannst það ekki en núna fyrir við bara að undirbúa okkur undir það verkefni og við þurfum smá hvíld og þetta er búið að vera erfitt og leikur á miðvikudaginn og þannig að við þurfum kannski að fara í einhverja potta á morgun og menn fara í kalt bað og heitt og við reynum aðeins að svona recovera og svo tökum við bara góða æfingu á þriðjudag og sjáum hverju það skilar. Svolítið síðan liðið var í þessari stöðu að komast í höllina og vilt vantarlega fá þína hauka menn á pallana? Já, haukafólk hefur alltaf stutt vel við bakið á okkur þegar leið og við komumst í einhver úrslitaleikju. Ég hef enga trú á öðru en að það verði frábær stemming og við höfum sýnt það stólar og haukar þegar við höfum verið að spila saman í úrslitaleikjum annað. Það hefur verið gríðarleg stemming og Tindastóls áhorfendur eru frábærir og haukaáhorfendur eru frábærir þannig ég býst ekki öðru en frábæri stemming á miðvikudaginn.